Hahahaha Ah ma è che è? Uh uh Vi orgo in cap Rico Annuncti Come ci va Lunch Uff oh la manecchata, manegger, tipa quack quack Pompettos! Ui! Ah, non pu! Oh, oh, oh! Bungun! Poyama! Wow! Sì, sì, sì. Oh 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 Happy Baby Hey Ah Mm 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 Hey Hey Mm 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 Oh no, non c'è il paese. E' un po' che? Oh no, non c'è. Ah! Oh no, non c'è. Oh no, non c'è. Oh no, non c'è il paese. Oh no, non c'è il paese. Ma c'è il paese. Non c'è il paese qui nemmeno. Oh no... Oh no... Alla prossima. Oh... Ah! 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 Cosa! Ah! Uah! Ehi! Ehi! Cosa! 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 Sì, non è vero. Sì, è vero. oh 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 Oh! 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 Wow! Now they have nice for us! Sì, non è vero. Nghe? Eh? Ah! Uhu! Uhuu! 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 Apurros L'armiolo Fassina Far out Oh! Hmmmm! Uli, uli! Aham! Hmmmm! Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Ah, eh, eh, bo, tocco? Ah, qui tu? Ah, qui tu? Ah, qui tu? Ma vina, che motipa? Oh, qui tu? Oh, qui tu? Oh, qui tu? Ah, qui tu? Ah, qui tu? Oh! Oh! Oh, hi! Oh! Oh! Grazie a tutti!